Hahú dezembru ne'e ekipa inspesaun sei hato'o lista juís sira ne'ebé atu hetan promosaun hodi servisu iha Supremu Tribunál Justisa. Prezidente Tribunál Rekursu hateten, preparasaun ba instalasaun Supremu Tribunál Justisa la'o ho di'ak, no daudaun ne'e nia parte hein hela lista husi ekipa inspesaun kona-ba juís sira ne'ebé mak atu hetan promosaun husi terseira klase ba iha segunda klase, no segunda klase ba iha primeira klase, hodi submete ba Konsellu Superiór Majistratura Judisiál, hodi halo selesaun ba juís sira ne'ebé atu hala'o servisu iha Supremu Tribunál Justisa. Orsida ha'u atu ba tribunál tuan para atu prepara fatin. Ne'ebé buat hotu la'o di'ak, promosaun ha'u-nia servisu inspesaun nian la'o hela. Ha'u husu para dezembru ne'e, nia tenke ser, fim de dezembru ne'e tenke ser dehan buat ruma ha'u para ita komesa kalkula sé-sé mak atu ba Supremu, sé-sé mak atu ba dezembargadór. Ha'u la tama ida. Tanba ha'u mak instala ne'e, ha'u só lori ema de'it ba. Kestaun sé mak atu ba Tribunál Rekursu, sé mak atu ba Supremu, ha'u la hatene. Tanba ha'u ko'alia de'it, instala de'it. Tan ne'e mak ha'u sei la tama iha be Supremu ka Tribunál Rekursu lae, fali-fali ha'u-nia mak ne'e. Fila fali mai ne'e. Servisu ne'e primeira instánsia. Karik nasaun sei presiza, presiza nasaun mak ko'alia, la'ós ha'u mak ko'alia. Dehan na'in sia ba Tribunál Rekursu, na'in hitu ba Supremu. Maibé hosi karreira haat, hosi liur tolu. Ida-ne'e mak agora ita komesa trata uluk be juís sira iha karreira nian ne'e. Mais ou menus 13. Tapi depois mak sei ko'alia fali be hosi liur ne'e sé-sé mak tama para hamutuk 16. Entaun, mais ou menus inísiu janeiru tenke ser entrega ba Komisaun de Servisu atu halo eleisaun, selesaun. Sé-sé mak tama, ha'u la hatene. Ne'e ema bele mai hosi dosente sira ne'ebé sira-nia méritu, ema konfia, mai hosi advogadu, mai hosi Ministériu Públiku, mai hosi Defensór Públiku, sira be iha grau lisensiatura Direitu. Antes ne'e Konsellu Ministru aprova ona roteiru ba instalasaun Supremu Tribunál Justisa. Tribunál Supremu Justisa sei instala iha edifísiu tuan Tribunál Distritál Dili iha Colmera. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.